Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime algebralisest murdudest, nende taandamisest, korrutamisest ja astendamisest. Kõigepealt alustame siis harilike murdudega. Harilik murd on jagatis, kus siis jagamise märgi asemel on lihtsalt pandud murrujoon. Ja meil on siis praegu siin kirja pandud murd 2 kolmandikku, mis tähendab siis seda, et arv 2 jagatakse arvuga 3. Ja on ka üks segaarv, 4 tervet ja 1 kolmandik. Ja kui me selle segaarvu teisendame liigmurruks, siis on meil murd 13 kolmandikku. Ja loomulikult me võime ka siis mõne 10 murru kirjutada harilikku murruna. 0,8 kirjutasime siis näete 8 kümnendikuna ja pärast seda, kui me oleme murru lugejate nimetajat jaganud arvuga 2, saame tulemuseks 4 viiendikku. Seda murru lugeja ja nimeta jagamist ühe sama nullist erineva arvuga nimetatakse siis taandamiseks. Nüüd hakkame rääkima siis algebralistest murdudest, et mille poolest need erinevad siis tavalistest harilikest murdudest. Üks oluline erinevus neil on ja see on siis selles, et algebralise murru lugejas või nimetajas peab olema muutuja. Nii et ühe sõnaga sisaldab siis avaldist, milles on muutuja. Nii et kui te näete murdu 2 jagatud x-iga, 3 plus x jagatud 3 miinus x-iga, 5 miinus x jagatud x-iga ja nii edasi, siis kõikidel juhtudel on tegemist algebraliste murdudega. Ja vaatame nüüd siis mõningaid murde. Alustame üsna lihtsa murruga, näete 3x kuuendik. X on siis siin selles murrus muutuja. Pannes x-i asemele mingi arvu, loomulikult sel juhul saame me harilikku murru. Nii, meil tekis näete 3 murdu. Ja meie ülesanne on nüüd murrut taandada. Enne sai juba öeldud, aga kordame siis igaks juhuks üle, et murru taandamine tähendab seda, et me jagame murru lugejate nimetajat ühe sama nullist erineva arvuga. Ja vaatame üle veel, kuidas me siis tegime seda murru taandamist juhul, kui meil oli siis, näete, murd 80. 8 kirjutame kahe arvu korrutisena ja arvu 10 ka kahe arvu korrutisena mõlemas. Näete, nii 80 on 1 tegur 2, järelikult 2 saab taandada ja tulemuseks on 4 viiendikku. Ja nii meil oli juba enne. Nüüd hakkame vaatama nüüd algebralisi murde. Esimesel juhul on ilmne, et murru lugeja ja murru nimeta jaguvad arvuga 3. Ja loomulikult me siis teemegi nii, et ja teeme need jagamised siin peast. Kui me jagame nüüd murru lugeja ja nimetaja arvuga 3, siis lugejasse jääb meil 1x ehk lihtsalt x ja murru nimetajasse arv 2. Ja arvu 1 me tegurina siis x ette ei kirjuta. 6 jagame 3x-iga. Täpselt sama lugu. Arvud 6 ja 3 mõlemad jaguvad arvuga 3. Lugejasse jääb 2 ja nimetajasse x. Nüüd märksa keerulisem on lugu viimase murruga. Ja siin peab olema nüüd hästi tähelepanelik, et ei teeks väga rumalaid vigu. Nimelt, vaadake, ega siin nüüd arvu 1 ei saa ju ometi taandada ja x-id ka kuidagi veel ei taandu. Nii et peame üritama seda murru nimetajat nüüd kuidagi teistmoodi kirjutada. Ja meie õnneks on seal praegu ruutude vahe valem. Et x ruut miinus 1 on x miinus 1 korda x plus 1. Ja loomulikult me tegelikult saame juba nüüd peast taandada, näete, x-1
taanduvad ja tulemuseks jääb meil 1 jagatud x plus 1. Nii et seda taandamist me siin kirjalikult ei hakanud läbi tegema. Nii et vaatame siis veel korra üle, näete, algebraliste murdude taandamine tegelikult ei erine oluliselt siis harilike murdude taandamisest, aga selle vahega, et algebralises murdus on tähed ja nende tähtedega peab olema siis piisavalt ettevaatlik, et mingitkused lollus ei tee, et mõni tahab siin x-i taandada. No selge on see, et pärast seda siis on kõik kapitaalselt vale, nii et siin loomulikult taandada ei ole võimalik. Taandada saab see ainult ühel juhul, kui murru lugejas ja murru nimetajas on korrutised ja nii lugejas kui nimetajas on täpselt üks ja sama tegur. Sel juhul on võimalik taandada. Vaatame veel ühte murdu, kus jällegi taandamine ei tule üldse kõne alla. Näete, x-id loomulikult ei taandu siin ja järelikult me võimegi öelda, et see murd ei taandu. Või lihtsalt ei saa taandada. Sellega saab igasugused muid huvitavad vigureid teha, aga see ei ole meie tunni eesmärk. Vaatame nüüd edasi veel näiteid taandamise kohta, aga need näited on juba natukene keerulisemad, nii et kui teil on paper ja pliiats käepärast, siis püüdke ise kaasa teha. Aga kui kõik, mis siin me teeme, on aru saadav, loomulikult siis seda läbi kirjutamist vaja teha pole. Nii et näete, kohe ei saa mitte midagi taandada. Aga ilmselt märkate, et murru lugejas saab võtta sulgud ette arvu 3. Ja nüüd näete, x miinus 2 on murru lugejas ja murru nimetajas, need taanduvad. Taandamisel loomulikult siis kirjutame taandamise tulemuse siis 1 ja meie vastus on lihtsalt 3. Et ei jäta ka vastus 3 ühendikku, mis pole muidugi vale, aga natuke naljakas lihtsalt. Ja nüüd näidatakse jälle, et siin, et tõesti keegi nüüd siin taandama ei hakkaks kohe neid x-e või siis arve, no selle kohta ei oska midagi öelda, siin perearst kaaselt öelda see aita, see on ikka nii lootsetu juhtum, et tuleb ikka teada, mida taandamine tähendab. Ja vaadake, siin me teeme nüüd niimoodi, et murru nimetajas võtame arvu 8 sulgud ette. Nüüd on natukene paha lugu, näete, meil on murru lugejas 4 miinus x ja murru nimetajas x miinus 4. Just kui samad asjad aga ei ole ka. Kuid vaadake nüüd seda, mis tehakse. 4 miinus x me kirjutame lihtsalt teistmoodi. Me võtame miinus 1 sulgud ette ja sulgudesse läheb x miinus 4. Õigem oleks öelda, siis sulgudesse jääb. Ja? Murru. Näete, 4 miinus x asemele kirjutame murru lugejasse siis miinus ja sulgudesse 4 miinus x või x miinus 4 vabandust. 8 x miinus 4. X miinus 4 saab nüüd taandada ja alles jääb mis asi? Ja miinus 1, eks ole, et mõni tahab võibolla kirjutada vastuses ainult miinus märgi ilma arvuta, et niimoodi see asi ka ei käi. Ja vaat selle pärast nende ühtede kirjutamine ongi siis taandamisel vajalik. Nii et näete, tulemuseks saame siis miinus 1 kaheksandik. Selle miinuse võib kirjutada ka murrujoon ette või kui keegi tahab, siis ka murru nimetajas. Nii et 3 kohta on, kuhu seda miinusmärki võib siis sokutada. Taandame nüüd järgmise murru ja vaadake, kohe ei saa midagi taandada, aga on ju näha, et meil on siin võimalik x tuua sulgud ette ja seda loomulikult me ka teeme.
põhjus on selles lihtsalt, et sel jääb me sel juhul jääb meid sulgudes x minus 2 täpselt selline avaldis, nagu on meil juba siis murulugejas. Ja nüüd on loomulikult võimalik taandada. Murulugejast x minus 2 taandub ja muru nimetajast me koristame ära nüüd ruudu, x minus 2 jääb alles. Ja vastus on x jagatud x minus 2. Ja seda x minus 2 me enam sulgudesse loomulikult ei kirjuta. Sellega on taandamine lõppenud. Nii et vaadake veel korra üle, mis siin täpselt tehti. Meie järgmises ülesandes on, näete, murru lugejas on ruut 3 liige ja murru nimetaja on juba tegurdatud, nii et siin ei ole vaja enam midagi teha. Otse kohe ei saa midagi taandada. Ja sellisel juhul, kui murrud sisaldavad siis ruut 3 liikmeid, on päris selge peaaegu 100%, et tuleb see ruut 3 liige tegurdada. Mõnikatel juhtudel saadakse ka ilma hakkama, aga meie ülesanud on praegu hetkel nii koostatud, et me peame selle tegurdamise tegema. Ja näete, kirjutame siis ka selle tegurdamise valemi, millest on juba varem juttu olnud, et ega seegi valem ei ole mitte laest kukkunud, vaid see on ikkagi tegelikult tuletatud. Nii et x1 ja x2 on siis sellele ruut 3 liikmele vastava ruut võrrandi lahendid. Järelikult selleks, et ruut 3 liiget tegurdada, me lahendame kõigepealt ruut võrrandi. Ja kuna me ruut võrrandi lahendamist oleme juba varem õppinud, siis me ruut võrrandi lahendamisega läheb suhteliselt kiiresti ja me teeme seda ikka mõistlikul viisil, et ei ole mõtet hakata liigseid asju kirjutama. Nii et näete, kasutame siis siin taandatud ruut võrrandi lahendi valemit x ees. Olevast arvust võtame pool vastupidise märgiga. Nüüd võtame selle sama arvu ruutu ja me ei kirjuta enam miinus ühe ruut või muid tobedusi. Võtame kohe selle arvu ruutu ja kirjutamegi. Vaba liige on negatiivne ja kuna valemi järgi tuleb lahutada, siis negatiivse arvu lahutamine tähendab seda, et tuleb juba plussmärk. Miinus 1 pluss miinus. Ja loomulikult ruutur 4 annab meile siin 2. Ruut võrrandil on 2 lahendit. Ja need lahendid võivad olla ka võrdsed, aga igal juhul need lahendid on 2. Mitte 1, nagu siin mõnel pool kiputakse ka vahet vahel väitma. Nii et näete, oleme saanud kätte selle ruut võrrandi lahendid. Õigemini mitte ole kätte saanud, vaid oleme nad leidnud. Nüüd kasutades siis seda sama tegurdamise valemit, mis on kirjas. Arva on meil 1, arva on ruutliikme kordaja. Võtame lahendid vastupidiste märkidega. Murru nimetajat me ei muuda, sellest oli ka juba enne juttu, sest mingit vajadus selleks ei ole. Ja nüüd te näete, x plus 3 murru lugejas ja murru nimetajas järelikult saab taandada ja alles jääb murru lugejasse x minus 1 ja murru nimetajasse x. Taandamisega on üldiselt lugu niiviisi, et maha tõmbamine või maha kriipsutamine ja siis nende avaldist asendamine ühega ei ole kohustuslik. Ja mina näiteks soovitangi seda mõnikord mitte teha, sellepärast, et see pilt läheb veel nii kirjuks. Ei saa enam pärast ise ka aru, et
mis on teil siis seal ära taandunud ja mis on alles jäänud. Et nii palju, kui vähegi võimalik on, siis üritage neid maha tõmbamisi mitte teha. No see maha tõmbamine tähendab loomulikult siin seda siis ikkagi, et me tegelikult märgistame ära taandamised niiviisi. Meil on tegemist sellegi ruut kolm liikmega. Ja peame siis jällegi lahendama võrrandi. Aga vaadake, selle võrrandiga läheb meil nüüd üsnagi hästi. Hästi selles mõttes, et sellel võrrandil ei ole reaalarvulisi lahendeid. Kui vaba liige on positiivne arv, siis alati võib kohe hakata vaatama, et kas selle võrrandil üldse lahendeid tuleb. Ja näete, kui me võtame miinus ühe ruutu, saame pluss ühe ja lahutame kolme, tähendab ruutur alla miinus kaks ja sellel võrrandil reaalarvulisi lahendeid ei ole. Et ärme ütleme, et lahendid puuduvad, tähendab puuduvad ikkagi reaalarvulised lahendid. Lähete kümnendase klassi ja seal hakatakse rääkima juba natukene teist juttu, et ei ole vaja tarvis siis ümber õppida. Räägime asjadest nii nagu nad on. Nii et näete seda. Murdu taandada ei saa ja siis selle murru kohta öeldakse ka, et see on siis taandumatu murd. Jätkame algebraste murdude vaatlemist murdude korrutamisega. Ja näete, võtame siis kõigepealt ühe arvulise näite, kus on meil siis harilike murdudega tegemist. Murdude korrutamine on tegelikult kõige lihtsam tehe. Korrutamisel me korrutame lugejad ja nimetajad. Nii et 2 korda 3 ja 3 korda 5. Loomulikult oleks võinud kohe kirjutada siis 6 15, aga seda me ei teinud, sest vaadake, näete, 2 korda 3 ja 3 korda 5, siin saab ju kolmega taandada. Algebraliste murdude korrutamisel kehtib täpselt sama korrutamise reegel, mis arvude korral. See tähendab seda, et kahe algebralise murru korrutamisel me korrutame lugejad ja nimetajad. Ning tulemused loomulikult siis jagame. Ja kui on võimalik taandada, siis ka taandame, nii et korrutame lugejad, korrutame nimetajad ja tulemused jagame. Alustame lihtsate näidetega jällegi. Kaks A ruutu jagatud 3 B-ga ja selle me korrutame siis 9 B kuup jagatud 8 A neljand astmega. Aga näete, midagi keerulist ei ole. Kirjutame siis 2 A ruutu korrutatud 9 B kuupi murulugejasse ja murunimetajasse 3 B korda 8 aastmes 4. Loomulikult me saame siin päris palju taandada, aga enne paneme murujoone paika, sellepärast, et mine tea pärast ununeb see asi üldse ära. Ja nii võivad tulla sisse siis ka meil väga hullud vastused, nii et näete, 3 ja 9 taandame, 2 ja 8 saab taandada. Ja paneme selle arvulise osa juba vastuses kirja, nii et murru lugejasse jääb 3 ja nimetajasse 4. Ja nüüd üritame peast taandada, et vältida seda väga kirjut pilti siin, näete. A ruut jääb murru nimetajasse ja B ruut jääb murru lugejasse. Ja see ongi meie ülesande vastus.
4ab jagatakse 2a miinus b-ga. Ja seda me siis korrutame b miinus 2a jagatud siis 8a-ga. Nii et näete selline suhteliselt lihtne ülesanne. Loomulikult me ei hakka siin alguses mingisuguseid vigureid tegema, paneme täpselt kirja nagu on. Ja nüüd saame natukene juba taandada. No, see natukene on küll selline kirjanduslik termin, aga 4 ja 8 mõlemad jaguvad 4-ga, nii et murru nimetatakse 2 lugejasse 1. Ja kuna a taanduvad, siis näete b jääb ka alles. Ja vaadake nüüd. B miinus 2a ja 2a miinus b. Ja nüüd me teeme seal sama viguri, mida me tegime siin juba natuke varem. Me murru lugejas vahetame ära, näete, märgid, aga miinusmärgi kirjutame ette. Seega avalduse väärtus sellise trikiga ei muutu. Ja sellist asja kasutatakse üsna tihti, just nimelt selliste avaldiste puhul, kus on siis märgid vastupidised avaldistes. Ja näete, vaadake, kui kiiresti me saime selle murru taandutud. Kui nüüd mõni küsib, et kas me ei pea neid maha tõmbama, näete 2a minus b ja 2a minus b, muru luges ja muru nimetasid alles ja ma maha ei tõmmanud neid, kriipse ei teinud peale, siis vastus on selline, et ei pea. See on ainult, see maha tõmbamine on ainult selleks, et oleks meil näha, et meil need liikmed on siis ära taandunud. Nii, järgmine ülesanne. Kõigepealt vaadake x ruut minus y ruut, ruutude vahevalem. Me siin küll tegurdame, aga hiljem näeme, et see kõik osutub meil kahjuks seekord asjatuks, aga me ei tea seda veel. Nii et ärme siis kiirustame ette. X ruut plus y ruutu ei ole võimalik tegurdada, nii et see jääb täpselt nii nagu on. Ja näete, nüüd tegi küsimus, et mis siis saab. Ja vastus on siin juba lihtne, mitte midagi ei saa. Tähendab, kõik see täpselt nii jääbki nagu on. Nii et kui oleks eksamil selline ülesanne, siis oleks teil kõvasti vedanud, sest et näete, sellega see ülesannega lõpeb. Aga alati peab aru saama, et millal on siis õige aeg ära lõpetada, mitte hakata välja mõtlema asju, mida olemas ei ole, et mõni tahab hakata seal tegurdama veel. Nii, nüüd näete, miinus 2xy on vaja siis korrutada murruga, 3 jagatud 2x ruut y, aga midagi keerukat pole, miinus 2xy korrutame 3-ga. Ja 2x ruut y jääb murru nimetajasse. Täpselt seal, kus ta oli, sinna ta jääb. Nüüd on võimalik taandada. Kõigepealt paneme siis miinusmärgi kirja vastuses, sest me sellega juhtu mitte midagi. Kahed taanduvad, 3 jääb alles. Murru nimetajasse x alles ja y-id taanduvad. Nii et näete, meil ongi vastus käes ja me ei pidanud ühtegi korda midagi siin maha tõmbama. Nüüd võtame siis korrutamise kohta natukene võibolla siis keerulisema näite. Keerulisema ta sellepärast, et meil on nüüd 3 tegurit. Aga kui te nüüd hästi hoolega jälgite ja vaatate ja kaasa mõtlete, siis te saate aru, et ega
pole ju suurt vahet, kas me korrutame siis oma vahel kahte arvu või võtame sinna kolmanda lisaks. Reegel jääb ju püsima. Ainult, et teeme siis, enne kui hakkame nüüd siis siin lõppvastus välja kirjutama, et nii kaugel me ka kohe jõua, siis tegurdame. A ruut miinus B ruut ruutude vahe valem. Korrutamisabivalemid peavad olema peas, muidu on, nad näed ise, igasuguste ülesannetega pärast hulk jama ja need ei saagi ära lahendada, kui need valemid ei tea. B miinus A sulgudesse ja B plus A täpselt samamoodi. Ja nüüd näete, A-d taanduvad, B-d taanduvad. A plus B ja B plus A on täpselt sama asi. Järjekord pole ju liitmisel tähtis. Ja järelikult näete, jääb alles A lahutada B jagatud B minus A-ga. See olukord on meie üle juba nüüd ülesannetes kolmandat korda. Näete, murru lugeja ja murru nimetaja on vastupidiste märkidega. Me jätame murru lugeja täpselt selliseks, nagu ta on. Murru nimetajast võtame arvu miinus üks olgud ette. Ja see on selleks vajalik, et me saaksime märgid vahetada. Ja nüüd näete ise, A minus B taandub ja lõppvastus on miinus üks. Nii et lubasin teile lihtsa ülesande ja nii ka oli. Vaat see ülesanne nüüd, kus on siis vaja teha korrutamine, on oma ette juba teisest ooperist. Näete, meil on üsna hirmsad avaldised, aga meile pakub lohutus siiski see, et vähemalt ühe avaldisega oskame midagi kindlasti peale hakata. See on see esimene, T ruut miinus 49. Kasutades ruutude vahevalemit, loomulikult me saame siis T miinus 7 korda T plus 7. Mida nüüd nende ülejäänud avaldistega siis peale hakata? Tegemist on ruut kolm liikmetega. Järelikult me tegurdame need. Muud võimalust lihtsalt meil ei ole. Nii et näete, tuleb nüüd üsna palju teha siis nii öelda musta tööd. Kõigepealt paneme kirja ruut kolm liikme. Ja nüüd kirjutame siis võrrandi. Ja lahendame siis täpselt nii, nagu koolis on õpetatud. Et selle võrrandi me saame lahendada siis näete taandatud ruut võrrandi lahendi valemiga. T ees olevast arvust pool. Vastupidise märgiga, nüüd võtame 2,5 ruutu. End selliste arvude ruutusid on hea peas teada. 1,5 ruutu, 2,5 ruutu, 3,5 ruutu. Neid jääb tihti vaja, selle pärast. Ja 14 me liidame, kuna selle ees on võrrandis miinusmärk, siis ruutu üraldab plussmärk. 20,25, võtame peast ruut juure. Loomulikult 4,5. Nii et kes ütles 4,5, ütles õigesti. Ja esimene lahend 2,5 ja 4,5 liita annab meile kokku 7. 2,5 lahutame 4,5. Ja saame siis teise t-väärtuse, see on siis miinus 2. Ja lahendid tuleb võtta vastupidiste märkidega, mis tähendab nüüd seda, et me võtame siis, et jätkame seda avaldist, mille me enne kirja panime. T miinus 7 korda T plus 2. Ühe ruut kolm liikme siis oleme nüüd tegurdanud, aga meil on kaks tükki vaja veel. Ja nüüd võtame siis järgmisel ruut 30 kraest kinni ja hakkame siis seda tegurdama. Sest jah, kahjuks muidu siin kuidagi hakkama ei saa.
Selle võrrandi, mis nüüd tekib, peame lahendama siis taandamata ruutvõrrandi lahendi valemiga. Mõni ütleb selle valemi kohta ka pikk valem ja siis selle taandatud ruutvõrrandi lahendi valemi kohta lühike valem. No selliseid termineid võib ja oma vahel rääkides kasutada, aga nii-öelda eksamitöös või kusagil mujal sellises ametlikus tekstis siis neid termineid ei ole. Aga lahendame nüüd võrrandi. 13 ruut on 169 ja me peame lahutama siis 4 korda A korda C valemi järgi, ehk 4 korda 2 korda miinus 7. Loomulikult tuleb plussmärk ja 8 korda 7 on 56, jagame 4-ga. 169 ja 56 liita, kokku on 225 ja ruut juur on sealt 15. Vaat need on nüüd need kohad, kus nagu käed ei peaks haarama tasku arvuti järele, et lihtsatest arvudest ruutjuure võtmine peaks olema jõukohane. Me saame ühe lahendi, T1 on 7 ja T2 13 lahutada 15 on miinus 2, miinus 2 jagame 4-ga, miinus 0,5. Lahendid me kirjutame vastupidise märgiga, aga me ei tohi unustada seda väikest asja, et sulgude ette tuleb meil siis ruutliikme kordaja, nii et arv 2. Ja ongi jäänud nüüd veel siis tegurdada üks ruut kolm liige ja loodetavasti, kui saatus on meie vastu armuline, siis saame ka sellega hakkama, nii et meie ülesanne hakkab vaikselt lõpupoole jõudma. Nüüd üks väike ohumärk on, vaadake, vaba liige on arv plus 7 ja see võib tekitada meil olukorra, et selle ruutvõrrandil ei ole lahendeid, aga lahendame selle võrrandi siis kõigepealt ära, vaatame, mis juhtuma hakkab. Ja käiku läheb jällegi meil siis taandamata ruutvõrrandi lahendi valem. Nii et miinus 15. Miinus 15, võtame ruutu, 225. Ja nüüd tuleb siis tõesti miinusmärk, sest et näete vabaliige meil plussmärgiga. 4 korda 2, 8, 8 korda 7, 56. Meie kartus oli asjatu, et meil ruutjuur allutab negatiivne arv ei tule. Meil tuleb sinna väga ilus arv, nii et miinus 15. Plus, miinus ja vaadake, ruutjuur alla tuleb meil siis 169. Ja ruutjuur sellest on 13. Nii et saame siis T-väärtused. No siin lahendaja natukene kiilustab sündmuses ette, ta pole nüüd T-väärtus veel kirja pannud. Ja ilmselt ta jah, näete nüüd siis ehmatas, et mis jama on, et pole ju veel ruutvõrrandi lahendidki. Aga selliseid asju juhtub ja lahendatakse ruutvõrrandiga korrektselt enne lõpun ära, siis vaadatakse edasi. Nii et näete, mõlemad lahendid tulevad meil siis seekord negatiivsed. Miinus 7 ja miinus 0,5 ja tähendab seda siis, et paneme siis vastupidist märkidega T liita 7 korda T plus 0,5. Nüüd on nii öelda must töö meil kõik tehtud ja hakkame siis saadud tegureid kirja panema, nii et alustame siis algusest ja
peatume siis, kui oleme lõpuni jõudnud. Nii et t ruut miinus 49 asendame siis korrutisega. T miinus 7 korda t plus 7. 2t ruutu miinus 13t miinus 7, näete, meil on tulemus seal olemas, paneme selle kirja. Muru lugega nüüd on asi korras ja nüüd paneme kirja siis muru nimetaja. Niiviisi. Näete nüüd, hakkab siis meil pihta üks suur taandamine. T miinus 7 taanduvad. T plus 7 samuti. Kahed taanduvad. Ja T plus 0,5. Taanduvad ka ära, nii et üks asemele. Ja vaadake nüüd siin, lahendaja tegi ühe sellise asjaotsa, mis ongi, niimoodi võib viia vigadeni. Näete, hakkame vaatama. Ja nüüd, vaadake, nüüd avastaseks ole, t plus 0,5 on ikkagi ära taandutud. Vaad selle maha tõmbamise on alati see asi, et kui väga tähelepanelik ei ole, siis võib kogemata jääda maha tõmbamata mingi asi. Ja selle pärast kirjutate ka vastuse sisse, vaat siis on asi hästi paha. Nii et näete, meie lõppvastus on siis täiesti siin olemas. Ja läheme nüüd siis algebraliste murdude asendamise juurde, ehk siis viimase tehte juurde tänasest õppetükist ja tuletame meelde siis harilike murdude asendamise. Ja mida siis asendamine üldse tähendab? Tähendab seda, et me korrutame arvu tema endaga, kui me leiame arvu ruudu, näete, 2/3 ruudus. Ja me võtame murru lugeja ja murru nimetaja ruutu ja arvutame tulemused välja. Miinus 3/4 kuubis. Arvu kuub tähendab seda, et me korrutame arvu tema endaga ja selle tulemuse veel korra siis selle sama miinus 3/4. Loomulikult me teeme lühemalt. Miinus märkib alles tänu kuubile. 3 kuub ja 4 kuub. 3 kuub 27 ja 4 kuub on 64. Täpselt nii jääbki. Ja vaatame, mis siis hakkab juhtuma nüüd, kui meil on harilike murdud asemel algebralised murrud. Võtame, näete, sellise murru ruutu. Võtame murru lugeja ruutu, 2 ruut 4, a. Näete, 2a korda 2a, siin tehakse küll enne nüüd pikemalt natukene. Näidatakse ära, et ka nii-öelda ahvi meetodiga saab seda lahendada. Ja näete, 2 ruut on 4, a korda a on a ruut. Ja 3 korda 3, 9 ja b korda b, b ruut. Selle vahepeal see kirjutise võib loomulikult ära jätta. Ja tavaliselt siis tehakse need asjad juba peast. Järjekordne asendamine, võtame nüüd ühe murru kuupi. Kõigepealt klaarime ära,
Miinusmärkas jääb alles või jää? Kuna on kuup, miinus 1 korda miinus 1 korda miinus 1 on miinus 1. Miinus jääb alles. 2 kuup 8. A ruut kuubis. Astme asendamisel astmenäitajad korrutatakse. 3 kuup 27. Ja B on kuubis. Ja sellega ka lõpeb lugu. Nüüd leiame ühe neljand astme, aga midagi väga keerulist ei ole. Miinus üks astmes neli on pluss üks, järelikult miinus märgiga enam meil kokku puuteid ei tule. Arv üks astmes neli on loomulikult üks. Ja näete, astme asendamisel astme näitajad korrutame. Ja tulemuseks tuleb siis 1 jagatud aastas 8. Vaatame natuke nüüd keerulisemat näiteid asendamise kohta. Kõigepealt on siin murru ees arv miinus 1, mida küll kirja pole pandud, aga miinusmärk vähemalt viitab sellele. Siis miinus 1 ruut on pluss 1 ja ruutu võtmisel loomulikult ta hävib. Võtame murru lugeja ruutu, a minus b läheb ruutu. Ja a plus b ka ruutu. Ja näete, sellega meil lugu lõpeb. Meil pole selle murruga rohkem midagi peale hakata. Vaatame täpselt samat murdu, aga võtame astmeks 3 ehk siis kuubi. Ja vaadake nüüd, saab siin natukene seda nii-öelda siis vigurit küll teha, näete kõigepealt, eks ole. Miinusmärk teeb meil selle asja, sellise huvitav asja, et me saame selle a miinus b asemele kirjutada siis b miinus a. Ja a plus b jääb loomulikult a plus b-ks. Ja nüüd tuleb siis b minus a kuub jagatud a plus b kuubiga. Ja sellega on nüüd küll, nagu öeldakse, fantaasia siin kohal lõppenud. Rohkem temaga eriti midagi peale hakata ei ole. Nii et kõik võimalikud miinusmärgid sulgudes võivad tekitada erineval tasemel siis probleeme. Järjekordne ruutu võtmine. Näete, murru lugeja läheb ruutu. Ja murru nimetaja täpselt samamoodi läheb ruutu. Aga kuna ta juba on ruudus, siis ruudu ruut on neljas aste, nii et näete A plus B astmes 4. Ja ka siin on kogu lugu. Kõik on lõppenud, rohkem pole võimalik enam midagi teha. Et ega siin astendamise juures ei olegi rohkem tarvis midagi meelde jätta kui ainult see, et murru lugeja ja murru nimetaja tuleb võtta vastavasse astmesse ja need tehted korralikult teha. Nüüd selles näites on natukene jällegi siin ühteist teha. Vaadake, meil on ju a miinus b ja b miinus a, näete. Ja me teeme nüüd sellise kaval asja, et a miinus b ruut ja b miinus a ruut on täpselt sama asi. See on teile korrutamise abivalemitest ilmselt juba ära räägitud seal. Et kas me võtame ruutu arvu 3 või miinus 3, vahet ei ole, sest tulemus on sama. Ja näete, tänu sellisele vigurdamisele saame me taandada. Ja meile jääb alles siis 1 jagatud b miinus a. Ja loomulikult ärme siis unusta, et meil on vaja võtta veel see lugu astmesse 4. Ja kuna lahendaja siin kuidagi ei taha nüüd rahule
ära rahunetaan, siis ta ikka veel kirjutab ja vaatab, mida ta siis nüüd kirjutab. Kirjutab B-A astmes 4. Ja ikka veel kirjutab, mida ta nüüd siis kirjutab. Aha, näete, ta teeb veel sellise asja, et ta vahetab ära siin A ja B järjekorra. Ja kuna ruutudega B-A ruudus on sama, mis A-B ruut, siis neljanda astmega sama.